Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfótti. Aijja 24 tarík Julai 2019 budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Australiyar tadároti noiya report mozin woton wapesir nái toiyar. Budirangot dóro lorai, Rohingya ekzonor gat foijjé astar. Zorurot foille Arkanot lorair elaka borai dibo hoi Arkan Armiye goijjé hóbordari. Indiyai Jommu Kacmirot elektrikor gañt kuredde ere meçi bángi fori óiye gail ezzon. Aiyédde kurbanir din ókkolot Rohingya kurbanir yad ar fuaindor perecani. Hóboror tofsil. Bangladecót zai bazi táikke de Rohingya ókkol lakalaki woton wapesi ói fare fán Bormar hókumote honó toiyari goijjé de dahá nozar buli Australiyattí tadarot goijjé de noiya boiyan ekkánot leikké. Setelait foto ókkol mozin 400 loti Rohingya fara ókkol eri diya táki giyé goi. Tók de iín uzu goríbo uzan sabut ókkol saf gora ar toba gorat asé. Fúañti fúañti militari sohuloti emarat ókkol bander ar ziyolot dilla kemp bander buliyó hoiyé. Zere 2017 mazé nosoli koum hótom karwair anjam sai suti gora giyé. Budirang Uinta farar hañsé militari edde Arkan Armir mazé 2 gónta fán bicí dóro lorai soillé, zintí tufor gula ókkol ata hañsér fara ókkolot zai foijjé goi. Maincór górot foijjé, ziyánor zoriya Rohingya ekzon gail óiye. Uinta farar mazé góro diyanot tufor gula fori fúitte ar Sontirbrang farar Rohingya ekzonor gat tufor gular ostor fori gail ói giyé goi. Zinor babote Uinta farar U Ong Tinge Norinzara midiyare hoiyé. Gail óiye de íbar nam Janab Dil Muhammod, 14 bosóijja, Janab Cuna Ahammador fua buli hoiyé. Ar astor fori dendagor dañrar mazé zokom faiyé. Aijja fitin Mribungor Cito farar Cok Mopai farar mazé oindore diyé Fattorkilla Tongmro farattí foribar uggúa injilor noloi Tingyo farat zadde ere bondukor guli fori Tingyo farar daktorhánat foóñicce goi. Zindilla Retirongor Reongbro farar mazé yó faijja ókkolore militariye Thoror Kiyongor dormogorot zama gorí tehekik ókkol gorér. Militari edde Arkan Armir mazé lorai bori zaigoi baade zorurot foille zorurot mozin lorair muk aró borai dibo buli Arkan Armir e dakottí hóbordari goijjé. Militarir e dakottí Arkan Armire hoñraibálla hamla tokka tokka boraibar kucíc gorédde etolla jowabi hamla goríbálla zorurot foille noiya lorair elaka kúli dibo buli Arkan Armir torfottí Khain Thu Khaiye hoiyé. Zodi endilla borai dile halot aró bicí bigiri zaibogói buli militarir torfottí Brigadier General Thun Thun Yinye juwab diyé. Bekkún milai sailé Arkan ar fura decót ocánti rakíbar edde Rohingya woton wapesir mazé muckil foida gorédde endilla buzá za. Hókumote yó Arkanore hala elaka mani nolo, zodi Arkan Armi Arkanot gañti mari faille toi hala elaka boni zaibogói de. Arkan Armir torfottí Arkanot gañti maribar kucíc gorát asé, hókumote dóla elaka mani zendilla karwai gorá fore endilla gorér buli hoiyé. Indiya Jommu Kacmirot asé de Rohingya ókkolor bútotti Janab Muhammod Husin 24 bosóijja, Janab Nur Alomor fua ham goittó giyé de ere hadsa ói bicí noromor halotot guzara gorá forer. Ham goittó giyé de elektrik kumpanir thekadar ezzonor ere zibáye kebol solaibálla mur gañt ókkol ziín nalar cokolot kura fore endilla kuredde háñtedde 8 fit kuri baade meçi zafai gail ói giyé goi. Janab Muhammod Husin ehón daktorhánat borti asé, zibátti waled sáf nái, ek mar, ek fut ar ekzon boin asé. Zibár elacor horcolla bicí hódor baare mojbur óiye, modotor tolobgar óiye. Yián óiye de Muhammod Rofikor riport. Kurbanor kurban óiye de Rohingya ókkol aiyédde Idul Adhar mazé fisor kurbani yad gorí perecan ódde fuain ókkol terfalot táki kurbanor yad gorédde manúic ókkol, ze kurbanot Ruáingga kurban óiye. Ar e bosór kurbanot dec bidecót asé dé Ruáingga tonzim ókkol insáni hámdordi emdad goréya ókkolore modotor hát boráibolla kemotti Ruáingga ókkole aros goijjé. Zinor babote Ruáingga reportar Saiful Arkaniye report diye, pece khidmot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nizor decór hókumotor jinis ar sóijjo no fari, nizor dec félai Bangladec aiyóre refuji boni zagói foijjé de Rohingya ókkole ki hoitó sádde, añára ki fúniyoré saiyum. Añára Bormar mazé accílam de, óttor mazé kurban goijjílam, kurbanor mazé, guru ókkolor mazé cúru de, guru ókkolor mazé cúru de, óttor mazé añára ókkolor mazé Bormar hókumote kurban giyé ni, añára cúru ókkolor mazé giyé diye, cúru diye. Te aiyé sar mazé kurban aiyé, foriyar bidire mazé, foriyar aiyé mazé, tabar bidire mazé, añárattú beci ocánti lage, añára buzí no, añára kurban aiyé ni ken, añárattú maga, añárattú beci ocánti lage. Te duniyare añára bedecor mazé hoóidde, dóñr dóñr báiyain ókkolore hoóidde, ere kurban goré. Bedecor mazé Ruáingga báiyain ókkol, bedecor mazé zedukkún asé, hédukkúnore hoóidde, suk tuli saiba gorí añárar uzu. Kurban aiyé de, hétolla acá gorídde. Hétolla kurban aiyé añárar uzu ki suk tuli sóna. Ya, tonar uksani asé de, taráttu id kurban aiyér. Añára telfala bacát asé de, añárar fuzain telfala bacát asé de, añára hétolla ki kurban aiyér. Te añárar fuzain de hañdé, añára kengóri kurban turban goijjum, ó Allah. Zedún bái bondú ókkol bedecó begaram asé, ítara añárar uzu saiba buli acá gorí Allah. Bormar hókumote de asé, kurban hondilla añára suk no dekí, tóile kurbanor mazé asé, goru holla cúri no dito, añárar holla ma cúri diye. Ehón de asé muúntu kurban aiyér, añárar fuain de asé beci ocánti, añárattú de asé gusso maibo hor. Añárar kurbanor thaime, kurbanor thaimor mazé Borma goru golar mazé cúri dete thaimor mazé añárar Ruáingar golar mazé de do diye, cúri diye. Ehón añárattú kurban aiyér, kurbanor thaimor mazé añárar fuzain de beci hañder, hañder, añárar fuaindóre goru gusto asto hontí hábaiyum de, añárar córil to beci hañder. Asé añáráre asé beca beci zulum gorí duñrai diye. Baade asé iyaiyo asé kurban okko de aiyér bóli hoódde fúnir. Añárar hálot tán hondilla óibo de añára. Añárar Bormar mazé de asé, Bormar hókumote goru no zoraite añáráre zor goráiye. Añáráre zor gorónor baade de asé añárar becánti, añárar hoçé fuain, hoçé beça, hoçé górbari, hoçé ki kessú nai, hoçé hoor, hoçé suor. Tóile de asé añára baci furi aiyóre Bangladec aái tor óiyi. Tor óiyi de zagar uore de asé ehón muúntu kurban aiyér. Añárar fuain sállore añára beca beci sintar mazé, beca beci ocántir mazé, añárar fuain de gusso hoçé faibo, hoor hoçé faibo, suor hoçé faibo. Tóile de asé noni fottí keme keme añára kutu balom balu háli. Hollar mazé do diye, do diye, do diye, do diye. Tói añárar hollar mazé do, do diye, do diye, do diye. Tói añárar théngano baze báñgi félaiye. Tói ehón añárar samne kurban aiyér, añára fuzi kengori asé, kurban háballa, gusso háballa, háli. Tói añára kengori gusso háballa. Rohingya ókkol zetará nizor decór hókumot ókkolor jinis sóijjo no fari Bangladecót aigiyói goi Rohingya refugee ókkol óibolla saádde 30 tarík August 2017 kurbanor din binna goru gola do diyóre kurbani gore Musolman dormor modde goru loiyóre en thaimor modde Bormar military ókkole añárar gola do diyóre kurbani goijjé añára loiyóre añárattu dura foijjé kurbanor din binna bótare bótare añárar fuziyan ókkol loiyóre duibar foijjonto kurban giyé goi de hondilla gorí añára hoi no fari sámottu aiyé de kurban. Kintu kurban hoiyóre fúnite kúci lager, kintu kurban añárálla noó, kiyólla hoilé añárattu honó kessú nái. Ar zete añára fuziyain dóri zone añára pa pa gusso zone hábai fari, añárálla duniyar modde zotó modot goré de tonzim asé Rohingya koumor, Rohingya koumor fucá ókkol asé, híine zodi modot goríle Rohingya koumor fuziyain dóri pa fari, azor fari gusso diyóre bát hábai faribó buli kemottu Rohingya. Aijja kobitar hissá mazé duwá English kobita uiththé, uggwá óiye de Kashmirottí noujuwan kobi Adnan Shafiye likké de Optimism hoóde ummid, dusra uwá Jahangir Alome likké de I Am a Human hoóde añí ekzon insán. Arkan News ore tawajjo di, diyan diyó de yíanolla cúkuriya.